Tang salo ADC ni CM Purno Chandra Jamatia ni yak romwi phiyogwi rwjakha ADC haphang bai swnamjak Khumulwng Dukmali hatini kwtal petrol pump. Petrol pump kwtal phiyokmani pandao CM Purno Chandra Jamatia no karibo manjakha ADC ni EM Chittaranjan Debbarma tei EM Rajesh Tripura no khobwi kubun ojamarok. Yaksi haphangni jorani simino Khumulwng amchaio kwtal BOC petrol pump achuk rwnani bagwi yaphao naharjakmani dalbidal samung bwtang. Paithago Tipra bodolni haphangni jorao mukthang wngkha yaksi haphangni adongrokni imang. Tang salo ADC ni CM Purno Chandra Jamatia ni yak romwi phiyogwi rwjakha ADC haphang bai swnamjak Khumulwng Dukmali hatini kwtal petrol pump. Petrol pump kwtal phiyokmani pandao CM Purno Chandra Jamatia no karibo manjakha ADC ni EM Chittaranjan Debbarma tei EM Rajesh Tripura no khobwi kubun ojamarok. Pandao achukphangni samung tangkha MDC Ganesh Debbarma. Obo hai kheno pandao manjakha IOC ni Coordinator Prosenjit Debnath tei ADC ni Chief Executive Officer CK Jamatia akosong. Phita kormo rawi petrol pump no phiyogwi rwkha ADC ni CM Purno Chandra Jamatia. Obo hai kheno phita rawi petrol pump kwtalni tangnok no phiyogwi rwkha ADC ni EM Chittaranjan Debbarma. Chwng tini petrol pump, Khumulwng petrol pump hwnwi inauguration khailaikha. Chini ADC ni no chwng o ADC ni petrol pump inauguration khaimani yagulo chwng omo bo kaisa development ni part. Tani khe chwng oro je phalwi revenue manai, omo chini lukurokni bangwi chwng hamkrai tangmanai. Omo kaisa chini revenue ni kaisa part. Teibo chwng chini ADC ni kwbangma gari choli tongo. Nini Jirania o ma paiwi, nini tei onyanno jaga o paiwi tongmani chini ADC ni head office ni. Abo chwng tabok tini ni hoite yok sinai. Teibo o lukurok, amchaini lukurok, Khumulwng area ni, nini Jompui amchaini kwbangma lukurok petrol, diesel nanani hinkhe ayang Jirania eba kheba nini Agartala, Phaiching, Khoyerpur, Rani Bazar, yang Bukola Bagan, omo hai o thangnani nango. Tini chwng oro sudu chini ADC administration ni gari simi oro thok nanai, naimanai abo haiya. Omo jonogonni bangwi jotoni bangwi phiyokjak. Jotono oro petrol, diesel paimanai tini ni simi. Tei pure, tei kaham. Kuno kerosene rok mix khaijak kwrwi, omo hai khe no manai. Tani hinkhe kwbangma jaga petrol pump o allegation chwng nugo. Jaga jaga o no petrol o nini kerosene buljak tongo, omo hai rok chwng kwbangma complain rok nugo. Gari rok hamya wngo omo hai. Hinkhe chwng chini oroni ADC ni hoite je chalokmani o omo hai kuno allegation phaiglak phainai salo. Hinkhe oroni lukurok bo gana gini tongnai rok bo haino gana o no benefit ma sinai. Teibo chini ADC bo chwng oroni hoite kisa phale chwng revenue earn khai ma sinai. Haini bangwi chini ADC ni je tangnai rok, staff rok, tei chini chwng saktharmani bai borok bo saktharkha. Oroni samung tangnai rokno belai khe hambai. Chini oroni je tini ni simi oro inauguration khaimani yagulo oro staff tongnai rok bwrwi rok mang nwngnai oro thok rwnai hinkhe chini bubagrani uansukmung. Oro joto thok rwnai jotono bwrwi rok nwngnai, nirok nwngnai, tini hoito borok sok phailiya, phainai salo nirok nuknai, oro bwrwi bai no chalokjaknai. Tani khe chwng bwrwi rokno omo hai jaga o important roni nango, women empowerment. Chwng kwbangma chini society o chwng nugo, chini bwrwi rokno chwng important romani nukya. Omo hai jaga hinkhe samung khai maya phu, omo hai bo ma thangya phu, omo hai rok je hwnlaimani. Borok routine maphik shift khe morning ni duty tei evening ni duty omo hai khe swlaijagwi oro bwrwi rokno duty khlainai. Jotono no hambai. O chwng government thai kha omo borok chwngno IOC rok chwngno proposal rwkha. Hwnkhe aboni pore khe chwng o government hwnkhe easy khe rwnai borok hinwi sawi chwng aboni bagwi proposal rwna bagwi chwng bokno oro accept khlai, apply khlaiwi. Borok chwngno interview twlangkha, Silchar o thangwi office thaikha. Hwnkhe chwng deputy chief bai thang interview rikha. Aboni pore khe borok chwngno eko license rok borok rwui tabuk chwng opening khlaikha. Hwnkhe ang asa khlaio, o local ni borok jotono no omo profit wngkha hinwi asa khlaio. Jotono bagwi no kaham wngkha hinwi. Bwswk khorcha thangkha na o jaga o? Emne to je IOC no borok no obo pura khoros khlaikha. Chwng sudu boundary rok simi khlaina kha ta. 10-15 lakh khoros khlaiwi. Tai khe borok no joto no khoros khe borok no je construction, borok no khoros khe thok painai rok khe chini nijini puisa ma pai. Tabuk nwng Tiprasa wngwi puila je Khumulwng amchai tikhlai mamani nwng sakno buma hai ma tong ba lukurokno buma hai? To sak sak kaham no, mane khub kaham no kam khlai kha, hinwi mangkha chini office theke, ADC office theke phaikha. Ang nijebo assistant engineer, obo ADC mechanical ta. Hwnkhe ang nijebo oro khlaima man bagwi khub kaham no tongthokjak kha. Chwng office theke. Takni mung khe? Ani bumung Rotindra Debbarma. Kami bo jaga? Kami khe Kotamara oro Jirania, khub gana, Khumulwng gana no ani para. Tang salo Khumulwng amchaio BOC petrol pump kwtal phiyogwi rwjakmani yagulo amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Khumulwngni simi Probirni kokthum, Chini Khorang. Ai thok na khe wngla. Thok ta phwnang di. Thok nang khe open thang bini automatic. Hatini jotoni slai mulaja kisa khe wholesale alu manthokmani kaisano nikuma Hambai Group, Bojongnagar Industry Food Park. Aro manthogo Chandramukhi alu tei Jyoti aluno khobwi dal bidal beremni alu. Aluno karwibo manthogo piyaj tei rusum. Tongo home delivery ni sepsap. Hakhe phaidi nini phalnokni joto nangmani manwi khwnwi mannani bagwi Hambai Group ni wholesale phalnogo. Chini nikuma Hambai Group, Bojongnagar Industry Food Park, Kokdukni Mari 6009082359, WhatsApp number 6009082359.